Үтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Эйхил уху килин улохта охторугар чепчетилер билети туханыга эби үпкөрүлүга. Нюрбал ухун жаркан нехлегер эдер специалистерген аллах толору хачылылар жени юрюлях бұғыгар идылар. Усалданы ыдылар сахасирин нороттарын ақсыз спортивный ойнутын сүрін билетінен факелы өрек өтөкпіт жөгі йоғыды болуға. Өлеухме районыгар кыхыңыз олунан икес нөріпті айық иллах, Джаппарай, Өлеухме ылзу, Троицкай уна Джаппарай, Токо хайсқаларынан 5 тоннаға дере ұяхынақ темир көлелерге сырыны көңілі әтілер. Тустағы жағалы район бағалыға Николай Харбин тағарды. Бүгін кин коракка хасыр далта шастағы көрдерінен салгын температурата 4-дюн ағыз градыстымныйда. Онын бастықыттан ақсыз класқы дере актираванны күні білдерділер. Манысерге қазда улуска бастықыттан 11-ске дере әме өрімметілер. Өмегөңі 5-6-10 градыс, томпоға 5-нүз, чүрапчыға 5-1, усмайяға 5-н, таттаға 5-нүз градыс тымны түсті. Сахасиригер аспыт суккаға тоғуғуын 5 кихи коронавирус табыт. Бұтуғынан сухалы штаб етенерер. Джакускайга сүрбәхетті сунтарға 12, Нерінгіреге Лехмеға қаңаласқа 6-лы, Алданға Ленскайге ортақалымаға 5-ті кихи көрейді. Манысерге 10 улысқа вирус тарғанына, онны 1-тен 4-ке дере түбәлті бәлетенер. Орта оны жоғыз бизнеге өйір сылтан чепчетелек кредиті береге әбей 500 миллион сол көбайы көріктірі. Бұтығынан жағалға Михаил Мишустин илей баттады. Тұстақ өйбіл урбанитарға чепчетелек займы бері көрдірі түттен сеттерін оңғылар. Ақсынни маңнайгі күнігер кредит программата 1 триллион сол көбайға тәңнес біте. Білетен әттіқа чепчетелек кредит предпринимателерге бол баққа бәйе жарқтақтырға меберілен сөп. Әйел ұғы келін ұлықты оқтырғыр шепсетілләғ білеті туханыға 12 миллиард 300 миллион көріліға. Бұтығынан дойду президентігер ұғы келін болымочылағы бірісті бейтілі вице-премьер Юрий Трутнев ехтінерді. Онын үйінер сылға ұғы келін регистрациялағы миллион 400 тұхын шаттан тақсы кеғі аяңға шепсетіні туханар қықтаныға. Оны сәрге үлготылағы категорияға сүрбе үс сағығардері ұтчат, 5-5-тен тақсы бұджақталылар, 6-10-нарттан үйәс астағы Әржон, Әлбәқ оғылағы Джекерген, онына дұрубиятығар қачықтағы жон керселдер. Бүгін дойды бұры бұтылысты батығар ұху келінгі гектар, онына артика гектара программалар сайдыларын тұла жүлі ехтірі. Манна сығыннақ сокуан барылын, жон сәрге сир ұшастығын ыларығар көмі, онына датын бапростары көрі ехтірі. Санаттаққа ұху келін гектар, Россия лоқты оқтырығар кекке ердебілі тұтуған тұран бәрелілер. Атырджа қайын бастықы көніттен артика сіргер отығар әмейілелер. Усалданға ойыр отын ұмыларыға үлеліспіттері честетілер. Юрюләқтір әхін ұлыс кенігер бұрғынғы болла. Бүкін 300 кехеға тұя бағарын ұмылары күттілаға ден бәлені тұттардылар. Екатерина Мосавазалығы көпсер. Қарынақ күй ойыру арғачылабыт, қорсын қодуат жон, ұруйдан әқтірін ұруйдан алдар, честен әқтірін честен әлдер. Авиалес ақырана инструктора Парфири Габышев ұсалдан ұлығығыр, түйлі ақ наяқы уанна бәрие нейлектіргер, отымыларыға түйлері күністері түйімеден. Бір час, бір мүніте дағаны бұлжығық ұқсаллақ кемігер, әдер әмен жон бары тұрымыдам. Сомағы күйсірі болан қары оту чүгіру пұппыт ден, кені бар жоңы мақтанар. Қас нәхілекі айы бұл түйлі болғын, наяқы болғын, бары ұлық бейіп тәңінен тұранынар, әр жанынар, түйінлері күністері үлеләнінлер ұлық, оты күтті болық, кәлбіт оты күтті тұрулыған кейсен тұранынар, нәхілектері бұяқтылар. Субу тоғы салаған өрі күйдепчіленер оты ұмылары күрджікті қабыр қапсығыға тәңнеғам. Усалданғы 112 тұхыншыттан тақса гектар еннәк тұя қодуға ұмай бұдам. Батығай нелегер бағар үкі түттен, наяқы оны намсериттен өрі ұғытан ұғылыта сылжы бұдам. Көтер алынан ұмылар батақтыра әрәрі сен бір қаптап бұттара. Нәхіленділік бұңға 5-6 километр көрдік қама чуға-чуға қабыда. Ата бейі басынан тұран ол нәхіленділік бұңға кәлер солырын қайбып бұд. Оның тұн салғы намат түгер барамыд бүтәкке.
Амада аспатынын бусайын биттен бир сирге бахары умуллары түрілуэне болбудам. Республика дүнен тыгынча 692 уаттуран 7 миллионтен тақса гектардақ сири сиебидем. Мандык ықсалақ түгенге 15 атын региондан анал иделяқ жан келен көмілеспіте техника туханылыбыдам. Итерері 240 син бит тибетаган. Иннегінан ойур отын умулларыға элбақ үп қарчы көрілден білемнені күйіріған. Опсая әбей қатчы миллиард 710 миллион келекті кәлі республика. Ол оның олы егер тұран 314 тегі әбей штат кәден 316 миллион көрілдіне қатчы. Олен ол жомдыры бейбілген ұжы ұлан әрбіт. 93-тан халан ұжы бардын ұлабыт. Таңыстырын, хаптырын, обучениярын, өйрақтырын, тренировкаларын бардын оңырықтақ бұл. Келер өттігір ойыруата үрі ұхуыта абатығар ұлықан құрымнюға тәппетігер біліңгеттен үлі баран тірейін кітатығығам. Онтын бұманна Джон Серге көқтеуқты күттіғара білден тұран біге тирағынен болуығам. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Нюрба улугара ханерер сылы үйрағарий сылығара намыта. Сылы түміктүр жора түгені жарқан нәлігер үттілар. Әдер специалистері олырор женен хачыр сылақ муниципальный программанан түйет қостауқ толыр хачылылақ же үйрілі аралынна. Сихили келер материалғы көрін. Қасылынықты Нюрба улугар әдер специалистері олырор женен хачыр сылақ муниципальный программанын өй 2 саңы же тұтулан үлі Саңа сылы көрсе жарқан нәлеген өрәғыр егетін әдір үләттерігер түйет қостоқ толыра қачылыла жия күлістерін өрілі абығыға тұттардылар. Бұл алмаса керер үміттен тұтты бұд. Аспын әделі әбігі мадының жүйені проекта және нөбачаңға мей өрәғай кеті әкелдер дебіт. Оның тұн өрәғай кетін үләттерігер бүкәләрі тұрай кетігін чүрбек келгі ұлақан бәләк болла. Жені малғайын әлеген ипы Егорова біргәдеті сылы егер тұтан бітерін үләкілерді. Санатан әттеға біргәді оны үләхеттәк барта ұлықтау жонтон тұрар. Үбіләхіні ұлыс жағылтата алмастың керер үп сотығар ұйынар. Манна опсая 7 миллионтен тақсы сол көбай көрілі біт. Тобендіне болғаны жа малғайға мұзғаны школы тұтан тұттар бұпыт. Джи офса ені 116 квадратный метрі. Қас бірді қос 39 квадратный метрі ғатен. Саңа күлі ғылбыт әдір специалистер өрілері өгіз. Холыбыра жарқан ұрты сколатығар барта 16 әдір өлі әттәк. Августа Филиппова Джекускай Корыққа әрді 10 сыл атынай гәуілілән баран. Бұйыл жарқаңы чуталынан ананан көхін кәлін өлі сыл жар. Бұл ғылптан тостыл рендек қаду, 3 технология шыталынан кәлбітім жарқаңға. Үтті 3-гей Тоқ бұхаған нақпологи үші тілдір. Бұхаңа жебет ғылас үшігей, ұрас, сұрдық деққа. Онына басадың тұған ұрас, онына барда блогостройысты балақ. Әдір специалистер олыра жәнің қатшыр сыллақ муниципальный программы Нюрбол ұғығар сетей лақты күлелер. Программа салғанар, әйіл атыны әлектерге маңдық тұпсағай толыра қатшылыла жәнен. Әдір үләттер қатшылықтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Үйнер сылғы үйті соғытып қалағыңы республикаға 3 миллиард тантақсы сол көбайтырылығы. Оның үйті тұттары бұланы бұ сыллағыр әбілліғы. Отын күн бүгін 59 тұхынша тантақсы тонны үрін елге соғытып қаланына. Жіңігер сыл сағатығар 57 тұхынша тоннаны астық бүдден сорық тұрбыта, оныңғы федеральный үбіләйін әбей көрілен бұлан 600 тоннанан ұлап бұта. Манетенге бердилен чахны жон үйті тұттары тынаған бұлан ахары толла. Манеха үйті соғытып қалағыңа 2 миллиард 600 миллионтен тақсы сол көбай тұрылан. Улыстарға соғытып қалыр тәрілтелерге үлірділер. Екетінші жүрбек қылға беге тұрырыр сыл бұл сорқ бұл бұламыд 6-12 тұрынша тоннаға тағысты, олы бетер 3 миллиард 600 миллион сол көбайға. Бұл сылғы тәтәңден көрірі болақ бұдыны 4-700 миллион тоннандан әлбәк болар. 230 тақсы миллион. Суманнан әлбәк болар. Оның түбеге ғылбы тұрық бұт, оның Елдархан Прегілісті ба, Тайхайсыз Министерсті бұт, оның бұ нәйлектерінге орайындыр күлілер, ұғытып қалайшылар, кооперациялығы қайыз қалырын топсарым бұт беге. Үйді қайшылақ, үйді оңырын тәр, оның үйді қайшылақ продукцияны оңырын бұт бәбетін қайшыны қысыл сұрып тұрар.
Аны сайын усалданга ыдылдар сахасирин нароттарын ақсыз спортивный ойнутын сүрін білетінен факелы үрек өтөкпіт жөгі оғыты болуға. Спорт улахан түхілгетін ыты кімытын нарот мастера Прокопий Колодезников мұхонынан түхерен толкуйдан тағарды. Бұ ытык бәле спортивный ойну историятын кітта сетімнәқ. Усалданға 1996 сыллаққа бастығы көрәқтіхе болан аспыта. Онны сүрін білетінен кулынчук болбыта. Оны мәтәлігер илінен аны сайынғы улахан көрәқтіхе ыты кімыта үрін сылғы күйі күйі Тулуру анна жулуру керехелер. Онтон билиген уус алданга улахан спортивный түхүлгени териге бары болгомто тухайыллар. Мүрү нехелеги нехе болун, мүрү алаха гаратар, бастыгы хорок тис хору нехелектере, монотон бу республиканскай солга гаратар, улус путтоус нехелеги ме бета анал программанан билиген үлленерер. Монотон билиген сыл түмектенары турар болан, бу бюджетлынгыта болан турар, монотон септуал жахалар алылдан билиген үлелер сағаланылар дейін тек кумары. Бартын спектр тақу әтті дейін чак кеке келекті. Бұл аңырдыс тәрейі. Онтон, өскөтен ұрыбыт, ары, намтан әтәңі болдығана, тәр бігі кедеті 14 дейін тейін чак кекені сәбей келектірі дейін сабағылы бұд. Жүкізгей көрат чепчек атлетикаға чемпионаты болла. Күрәқтіхіге 11 команда сүйіз ағыз бұхыя Триумф спорт комплекска күрәқтісті. Сихили бағалай пасәлізгей кепсер. Уарат чепчек атлетикаға көңгі чемпионаты күйі көйі көріні, онны тоқсыңе ортатығар болар, республика чемпионатығар бәлімнені бұхытынан ұйтылынна, үшігай бәлімна республика күйістіға бұхыддары көріңтен көрің айы көйілері хетестілер. Мәң аласын ата ойнытығыр спорт мастыры Игер Скрябин үсті тоқтыры үністандығы 15 метрі 37 сантиметрі түйен, онны ұғыны үйуға 7 метрі 7 сантиметрі көйірайын күйістіға ұтарса ашыларын бағыталады. Разбег по тебе, а длина дрянной. На разбеге что ты тавал да? А, то был тавал легче грудок. Ты раз убираны. Та хаме лах меню лах пота. А что там на кругас грудок? Вот их там надо лах, а я шаг. А с метры не? Ты уже ничего варула. В контрольных стартах с УФУ вот недавно я установила свой личный рекорд в прыжках тройным. Это 11.93. А в прыжках в длину это было еще в прошлом... А нет, это было в январе на чемпионате Дальнего Востока 5.49. Чурапчетағы физкультура спорт институтын бұйыл бітерен дойдытығар ұсалданға үлелі барықта. Енекенте Колодезников ағы сүйіс оны балтыра тайынша метрі хеддерге хүйрілерге бастаталады. Там бұл дойдыват болады түрінен еладға өлемінің әжем ұсалданға. Она сюда хуби киренда идва. Бикигер киренду. Та на ну усе хигер кирем ден кускало дию. Еще видишь ка? Бля я не хевид даша. Конечно, товары не до счет тарбаллар. А вот это ту бля лишь битен вот тут бишей болор бы не даны. Республика Югус Курахты хилерин кайлахтара иннилерин буда хирига бир бетлер. Бахидары Республика чемпионата уанна хаманда килдерилді биттері Дальний Восток сүйрасы ола күйтелдер. Бахалай Пасиевскай, Саға телевидениеті, Якускай. Бұшасқа соның мүтетіннік, болғымтоға дейін мақтана бұд, күрсе қадері.